Bagus ja cerik-cerik mémé makejang. Suba kayang ngajak niki. Nah, ané jani, yén suba pada makejang ajak makejang, tegarang jang malu HP-né, mai, mai, pakai nah. Mémé lakar masatua, satuan méméné ané jani mamurda Tukang Pancing. Kacrita ditu di pasisi kangin, ada anak montok padidian pesan, madan I Agung. Gegaéné lemah peteng, tuah maboros ka alasé, tekéning mamancing dogén. Lemahné luas maboros, petengné negakin jukung ka tengah pasihé ngaba pancing. Sedek peteng, galang bulan luh pesan. Ditu ia nyemak jukung tekén pancingné, ngelaut ngetengahang lakar mamancing. Béh, lega pesan kenehné ningalin ombaké kasunarin ban i bulan. Sesubané neked di tengah pasih, lantas ia mulang pancing. Sesubané macemplung pancingné, mailehang lantas keliapné di tengah pasih. Mih, angob pesan ia. Nepukin yéh pasihé ané kedas tur uning. Angin ngesirsir. Ombaké alus ngléncokang jukungné. Ngaé kenehné lega. Abesik tusing ada leliku ané tambahan. Tusing ja cara diordiné. Ané ngédéngang pasihé urug lelua plastik. Cerik-cerik. Nawang ané ngawinang pasihé urug lelua plastik? Ada ané nawang? Nah, ento krana laksanan jadma ané ngawag-ngawag ngutang lelua di tukadé, kanti anyut ka pasihé. Ada masih ané mula ngawag ngutang lelua di pasih. Ento ané ngawinang pasihé cemer. Tusing makelo. Marasa ada ané ngedekin pancingné. Nah, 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 nah. Suba ada ngedekin pancing déwéké. Jani suba sing bongan déwéké lakar maan bébék gedé. Kéto kenehné. Ditu lantas tingtinga pancingné. Nanging tusing ja bé ané bakal amba. Tuah kanget tebih ngeter sik pancingné. Ditu lantas kanget entunganga buin ka pasihé. Buin koné pancingné jalina bebarengan. Lantas ulanga. Sesubané ditu, buin kejepné buin ada ngedekin pancingné. Buin tingtinga pancingné. Masih tusing ada bé bakatang. Tuah kang. Nganti gedeg pesan kenehné I Agung, ban sabilang tingtinga pancingné. Tuah kang ané bakatang. Ah, né jeg kang dogén déwék nyaman. Tusing ja ada bé. Paling melah i déwék tapi kisih ya, suba lakar mancing. Ditu lantas ia makisih tongos. Sesubané neked di tongos ané lén, buin ia mulang pancing. Makelo koné ia ngantosang ditu. Tusing ada ané ngedekin pancing. Nyumingkinang ngedegang kenehné I Agung. Kanti suba makiré galang kangin, tusing ada ané ngedekin pancing. Ditu lantas ia makeneh. énténga kancingné. Buin adané ngedetin. Ditu lantas ampéganga kancingné. Kadén lebih gedé jenengé Amain. Pamupuné masih tuah ekangan dogén. Mara kanentunganga kaangin to. Jagat makeneh. Kéné pepinehné. Ah, lakar apa dogén suba kanginé mulih. Sing saget sadiang déwéké negain. Ditu lantas kaangin to penpena sig kantongné, lantas malipetan mulih. Sesubané ia nika jumah, kaangin to jemaka lantas gantunganga di sapsapan paoné. Kacrita buin mani. Semengan pesan ia suba nyemak étéh-étéhné makoros. Nglaut masusupan ka tengah alasé. Suba peteng, mara koné ia mati. Uli joh koné suba tingalina ada sembing pondokné. Ih, nyén ya ada di pondok déwéké ento nah. Rasa-rasané tuni tusing ada nyén ditu. Kéto kenehné. Tingalina masih ada anak luh bajang, buin jegég, répot ngaénang darang nasi. Ditu énggalang ia majalan ngojog sig pondokné. Sesubané neked di pondokné, tengkejut ia sawiréh anaké luh ento tusing buin ada di pondokné. Mainehan alih-alihina, masih tusing ketemu. Ditu lantas ia madaar. Buin mani, semengan asané ada ané nundun déwék. Mara tingalina sing ada nyén. Ngon kenehné jagat sawiréh bas tawangé. Dibi ada lawat di pondok. Jani asané ada ané nundun déwékné. Ditu lantas ia makeneh ngintip. Suud kéto, ia nyemak panahné, laut majalan pesu. Nanging ia tusing lantas ka alasé. Ia nglaut nglingkung ka samping pondokné, uli ditu bané ia ngintip. Tusing makelo. Pesu andus uli kaangin to. Nyansan makelo, nyansan ngedénang dogén andusné. Suba nyansan mapindan manusa. Jani nyansan nyedekang koné lepukané. Nanging papindané nyansan merangan. Sesubané andusé ilang, dadi anak luh jegég tan kadi-kadi. Mara ningalin anaké luh ento, ia tusing nyidayang ngereh kenehné. Ih, buduh kasmaran ningalin anaké luh ento. Ditu lantas ngénggalang ia bangun uli pengkebané, ngojog sig tongos kaangé magantung, lantas jemaka, laut cakcaka kaangé ento kanti dekdek. Uli sekat ento, anaké luh tusing nyidayang buin malipetan ka tengah kaangé. Kénkénang jani sing malipetan ka tengah kaangé. Kaangé jani suba dekdek, kénkénang tiang jani. Tusing bungah tiang lakar dini nongos di pondoké né. Kéto parisalsan anaké luh, mara ningeh anaké luh ento maseselan. Ia gak mangkin anaké luh. Adi, Adi jegég bulan, suud adi maselselan. Yadiapin adi tusing nyidayang mulih, dini nongos di pondok beliné. Adi lakar anggon beli kurenan. Eda adi sangsaya, beli lakar ngayahin adi, lakar ngaénang adi idup bagia. Kéto munyiné I Aget ngasih-asih. Makelo-kelo, anaké luh ento anggona kurenan tekén I Aget. Sukaté ngelah kurenan, I Aget sayan-sayan nyugihang dogén, ririh, tur sakti mawisésa. Kacerita jani, Ida Sang Prabu ané malinggih di désané ento mireng orti yén I Aget ngelah kurenan kaliwat jegég. Sawiréh anaké agung ento kaliwat momo, dadi asang Ida kurenan I Ageté. Ditu lantas Ida anaké agung ngutus pepatihné, cenikayang natasin kema ka pondokné I Aget, tur suba kenikayang mamadik kurenan I Ageté. Kéné munyin pepatihné. "Eh, Aget. Né, awaké kautus olih Ida Sang Prabu, mai ka pondok cainé. Lakar mamadik kurenan cai. Jani, mai aturang kurenan cainé." Sawiréh I Aget tresna pesan makurenan, kéto masih kurenané. Lebih-lebih pesan tresnané tekén I Aget, dadi tusing ngaturanga. Kéto masih kurenané, tusing ngiring buka pangandikan Ida anaké agung. Duaning kéto, merang kayun anaké agung, ditu lantas Ida anaké agung ngutus balan Idané ngrejek I Aget. Sawiréh I Aget kaliwat sakti, dadi tusing nyidayang balan Ida anaké agung lakar ngalahang I Aget. Ditu lantas Ida anaké agung matandang wirang tekén I Aget. "Eh, Aget, wanén-wanén cai, tusing tinut cai tekén titah gelahé. Gelah ané kuasa dini, dija patin cainé? Jani suba cai lakar sengkala." Kéto raos anaké agung bangras. Béh, apa kadén ramén siapné I Aget ngiring anaké agung. Saling tumbak, saling lantik. Masih tusing karuan ada ané kalah. Kasuén-suén, séda anaké agung. Panjakné tusing ada buin ané bani lakar ngarepang ngalahang I Aget. Sesédan Idané, panjakné makejang bakti tekén I Aget tur ngidih urip tekén ia. Jani, sawiréh tusing ada agung buin di désané ento, I Aget jenenganga agung tekén para panjakné. Nah, cerik-cerik ajak makejang, kéto nyén upah anaké selek, pageh mapepineh tur malaksana, sinah lakar nemu bagia tur molihang kasukertan. Malih siki, cerik-ceriké ajak makejang, eda pesan nyén kanti ngawag-ngawag buin ngutang leluu. Apang tusing kanti iraga nemu baya ulian iraga ngutang-ngutang leluu. Menék jukung ngeberang bendéra. Keberang angin kanti ka langit. Kirang langkung titiang nunas sinampura, sané mangkin titiang mapamit. Om Santi, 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 Om. Lanturang antuk pamilet nomor undi pesasih utawi 35. Majeng ring pamilet nomor undi pesasih inggih durusang. Bali kantun dados asiki. Ritatkalaning ring jagat Jawi, wénten Maharesi mautama sané mapuspita Ida Sang Resi Sidi Mantra. Ida Sang Resi wikan ring sajeroning sastra-sastrané. Sakéwanten wénten kakirangan Idané nénten madué putra. Raris irika nangun yadnya sané kabaos Homa Yadnya. Ritatkalaning andihan geniné angabar-abar, ring teleng geniné wénten manik bang. Raris Ida Sang Resi ngaraksita, pramangkin maniké punika magentos dados anak alit. Raris anak alité punika kawastanin Ida Bang Manik Angkeran. Risampuné Ida Bang Manik Angkeran maraga duur, solah Idané nyungsang ring sesana. Raris Manik Angkeran mamata sarahina, Ida Sang Resi nuturin plapan pisan. Jani, jani, pianak aji. Jani tungkas pesan sesolah jenengé tukira aja agama. Yén dadi, aji. Suwun bondo jeneng matajen. Raris Ida Manik Angkeran nyawis, "Aji, yuki pesan sakadi panikan aji, sakéwala titiang nénten prasida ngiringang. Mangkin meneng aji ring griya, titiang lakar makejang." Kacaritayang sané mangkin sampun wengi. Ida Bang Manik Angkeran durung budal. Irika Ida Sang Resi masesrep tur rauh ka Bali. Irika wénten gua sané kabinawa, sané kawasta Gua Raja. Raris Ida Sang Resi ngaturang pangastawa, kancit medal Ida Sang Naga, Ida Sang Naga Basuki. Wah! Raris Ida Sang Naga mawacana, "Us, jani Sidi Mantra, apa kabuat jani, jani tangkil mriki. Wus." Raris Ida Sang Resi matur, "Ratu sesuunan titiang, Palungguh Betara titiang tangkil mriki. Titiang pianak titiang ngantos mangkin durung budal." Raris Ida Sang Naga mawacana, "Jani Sidi Mantra, pianak jani nyungsang, jani laku araran dira, pasti kaya jani suba nyumbang. Sakéwala sabilang purnama, apang cening tangkil tur matur ampahan. Né, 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 né. Jani buang ira cening pica, masak gemel, tunas jani." Kacaritayang sané mangkin, Ida Sang Resi sampun nyuka ring griya. Raris Ida Sang Resi nartiang indik pamarginyané. Ngawit Ida masesrep nyantos kacunduk majeng ring Sang Naga. Matangi Ida Manik Angkeran tur ngintip daging baos aji. Kacaritayang sané mangkin, Ida Manik Angkeran éling tekéning baos ajiné sané lintang. Raris Jani kangkeran nyindik nika gentani Idané tur pramangkin ngrereh empohan tur Ida ngungsi ka Gua Raja. Risampuné Ida buat mani kangkeran majeng ring ajeng guané punika, raris Ida nyuarayang genta. Kleng, neng, neng, neng. Gancit medal Ida Sang Naga. Wus! Raris mani kangkeran matur, "Ratu sesuhunan titiang, titiang mani kangkeran tangkil ring jogan Ida Betara ngaturang empohan nyeleti ajin titiangé." Raris ipun Ida Sang Naga mawacana, "Cening, cening mani kangkeran, suksma pesan tekén baktin ceningé. Né, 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 né. Ada pica mas tuang kemol, tunas né jani." Raris Ida Sang Naga mawali ngranjing untat Idané kantun nika ring ungkur. Pramangkin mani kangkeran manut untat Idané, pepayasné kabusbus tur kapraya banget. Irika Ida Sang Naga duka pesan tur mawacana, "Wus, éh, ibu mani kangkeran, tusing pesan ibu ngelah pangrasa, né jani sandang dosan ibané." Pramangkin Ida Sang Naga ngudang enjekan mani kangkeran metu geni murub ngrurug ka margin mani kangkeran. Kacaritayang sané mangkin, mani kangkeran sampun ring alas Cemarané. Irika mani kangkeran nénten prasidayang matingkah, raris mani kangkeran padem mageseng. Kacarita sané mangkin, Ida Sang Resi nénten uning nika tekéning ongané sané sampun padem. Malih Ida Sang Resi maseserep ngrawan nika alas Cemarané. Risampuné Ida Sang Resi ring alas Cemarané, kagiat nyingak layon sané makta genta. Gentané punika kaéling nénten tios gentan Idané. Raris nika Ida Sang Resi nangis sampai layonane. Cening, cening pianak bakti. Adi kéné pajalan ceningé mati. Rauh Ida Sang Naga Basuki. Wus. Raris Ida Sang Resi matur, "Ratu sesuhunan titiang, punapi niki okan titiangé padem?" Mawacana nika Sang Naga. Wus. Sidi mantra, pianak ceningé makan mandang ida manira, antuk rana ia mati, nirané kasang. Raris Ida Sang Resi matur, "Ratu sesuhunan titiang, titiang nunas nika. Mangda Ida ledang nika uripipun malih." Mawacana nika Ida Sang Naga. Nah, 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 nah. Mana kéto penangke ceningé? Sakéwala sambung malu ika nira sakadi jati mula. Pramangkin Ida Sang Resi ngaturang pangastawa. Om Aditya Siapa Raja Tero Aditya Namaste. Sweta Pangkaja Madhyati Vastu Arya Namaste. Pramangkin Ledang Ida Sang Naga ngranang sita, pramangkin muani kangkeran maurip. Raris Ida Sang Resi matur, "Ratu sesuunan titiang, titiang matur suksma Ida sampun urip. Mangkin titiang nyerahang tanganipun ring Singgih Batara." Raris Ida Sang Naga mawacana, "Oh, nah, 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 nah. Men medal ka panagih cening. Depang ia suba dini ngajak manira." Raris Ida Sang Resi mapamit, tan kacritayang ring margi. Ida Sang Resi kancit sampun ring Bali sane madauh, irika wenten genah sane cekep. Pantaraning jagat Bali kalawan jagat Jawi, irika Sang Resi noreh pertiwine tur kalincahin antuk toyan segarane. Kasuen-suen genahe punika dados segara. Sane mangkin kawastanin Segara Rupa. Semeton titiang sareng sami. Mangkin sampunang